Helo a chroeso i gyflwyniad ar sut i ysgrifennu erthygl ar Carlam Cymru. Fe enw yw Dafydd Mors, dwi'n gweithio i Brifysgol Aberystwyth. Felly heddiw, dyn ni'n mynd i edrych ar sut ydych chi'n ysgrifennu erthygl. Felly dyn ni'n mynd i edrych yn gyflym iawn ar beth yw erthygl. Felly yn gyntaf, beth yw erthygl? Mae'n rhaid i chi geisio trafod rhywbeth sydd wedi digwydd, neu sy'n adrodd hanes, a mae'n rhaid i chi geisio peidio mynegu barn ar y cynnwys. Newn ni sôn am hynny ychydig bach yn nes ymlaen. Fe newn ni edrych ar weld pwy sy'n sgrifennu erthyglau. Felly mae papurau newyddion yn cyhoeddi erthyglau yn ddyddiol, ond, wrth gwrs, mae modd dod o hyd i erthyglau sydd ar-lein, mewn cylchgronau, a hefyd mewn papurau academaidd lle mae myfyrwyr yn cael darllen am hanesion, am ddigwyddiadau mewn papurau sydd yn academaidd. Ac yn ola, bwriad erthygl yw ceisio cynnig gwybodaeth gyflawn am ddigwyddiad neu sefyllfa gan geisio ateb cwestiynau penodol megis pwy, a ble, a pryd, beth, a pham, a sut hefyd. Felly mae eisiau ni gofio rhai egwyddorion wrth ysgrifennu erthygl. Yn gyntaf, pwy yw dy gynulleidfa di? Ar gyfer pwy wyt ti'n ysgrifennu, mi fydd gwybod pwy yw dy gynulleidfa yn help i benderfynu pa fath o arddull wyt ti'n defnyddio, faint o wybodaeth wyt ti'n cyfleu, sut wyt ti'n cyfleu y wybodaeth honno. Wyt ti'n ysgrifennu, enghraifft, ar gyfer plant? Wyt ti'n ysgrifennu ar gyfer dynion o bosib, neu ferched a menywod? Neu wyt ti'n ysgrifennu ar gyfer oedolion? Wrth i ti ysgrifennu ar gyfer y gwahanol gynulleidfaoedd, mae rhaid ti feddwl, ydw i'n mynd i ddefnyddio iaith mewn ffordd arbennig? Ydw i'n mynd i ddefnyddio a sôn am ffeithiau mewn ffordd arbennig? Mi fydd dy arddull, dy eiriau, dy frawddegau yn newid yn dibynnu ar pwy sydd yn darllen dy erthygl di. Ceisio wedyn feddwl pam wyt ti'n ysgrifennu. Wyt ti, er enghraifft, yn cyhoeddi bod rhywbeth ar fin digwydd, boed yn ddigwyddiad arbennig, yn ddathliad, neu yn gyngerdd, er enghraifft. Neu wyt ti'n adrodd am rhywbeth. Mae yna ddigwyddiad wedi bod, rhyw achlysur, neu gêm, er enghraifft, nodedig, rhyw gyngerdd, neu rhyw ddrama nodedig arall wedi digwydd. Ac yn ola, wyt ti'n adolygu rhywbeth. Nawr mae hwn ychydig bach yn wahanol wrth gwrs, achos yn y fan yma, wyt ti'n rhoi dy farn ar berfformiad, ar lyfr neu ar raglen arbennig. Ceisio wedyn benderfynu pa fath o arddull wyt ti'n defnyddio. Er enghraifft, wyt ti'n ysgrifennu'n ffurfiol, neu wyt ti'n ysgrifennu'n ffeithiol ac yn ffeithiol gywir. Mae hwnna yn holl bwysig wrth gwrs pan wyt ti'n ysgrifennu erthygl bod dy ffeithiau di yn hollol gywir. Wyt ti'n cyflwyno'r ffeithiau yna mewn ffordd sydd yn atyniadol. Achos mae ffeithiau weithiau wrth gwrs yn gallu bod yn rhai eitha sych. Wyt ti'n cyflwyno nhw mewn ffordd sydd wrth gwrs yn gywir, ond yn ail sydd yn dod o'r ffeithiau yna yn fyw hefyd. Ac mi ddyle ti geisio ysgrifennu'n ddiduedd. Hynny yw, peidio rhoi dy farn ar beth sy'n digwydd. Wyt ti yna i gyfleu gwybodaeth i bwy bynnag sydd yn darllen dy erthygl di. Mae hwn yn tynnu person, yn tynnu darllenydd mewn i'r erthygl. Does na ddim byd gwaeth na chael pennawd sydd sydd dim unrhyw fflach
ynddo fe. Felly, enghraifft, beth am rhywbeth fel Wrecsam yn rhoi crasfa i'r hen Elin. Beth am hen bryd gweld tro ar fyd yn Aberglyn Rhedyn, enghraifft. Mae'r bychnod ar y diwedd yn help hefyd. Ac yn ola, ai hwn bydd y trobwynt yn hanes Cymru. Rhoi pennawd sydd hefyd yn gofyn cwestiwn. Mae'r ddau gynta, efallai sy'n ni'n dadle, yn rhoi rhywfaint o farn hefyd, achos mae'n amlwg bod pwy bynnag ysgrifennodd am Wrecsam bosib yn cefnogi Wrecsam hefyd. A mae'r person sydd yn sgwennu am Aberglyn Rhedyn eisiau gweld newid yn Aberglyn Rhedyn. Felly mae yna elfen o roi barn yn y pennawd, ond maen nhw yn rhai trawiadol. Ceisia sôn am beth sy'n digwydd yn drefnus, yn eglur iawn, ond hefyd yn syml. Paid â chawlio yr holl ffeithiau. Ceisio gadw trefn ar yr hyn wyt ti'n ei ddweud. Fel bod pobl yn gallu gweld yn digon eglur beth yw'r ffeithiau sydd yn cael eu cyflwyno. Ceisio ddefnyddio disgrifiadau da o ffeithiau, defnyddio ansoddeiriau effeithiol, cymarieithau sydd yn lliwio, sydd yn dod ar darn yma o wybodaeth yn fyw. Nawr, os oes modd i ti gadw y sleid yma ar y blaen pan fyddi di'n ysgrifennu erthygl, mi fydd e yn sicr yn helpu. Pan fyddi di'n ysgrifennu erthygl, ceisio feddwl wyt ti'n ateb y cwestiynau canlynol. Pwy? Beth? Ble? Pryd? Pam? A sut? 6 cwestiwn sydd o bosib yn rhoi fframwaith i ti feddwl. Ydw i'n ateb y cwestiynau yma wrth i fi ysgrifennu'r erthygl? Beth bynnag yw'r erthygl wyt ti'n ysgrifennu? Pwy? Beth? Ble? Pryd? Pam? A sut? Mi allu di ysgrifennu erthygl yn y presennol, sôn fel sef yn digwydd nawr, neu yn y gorffennol, rhywbeth sydd wedi digwydd wrth gwrs. Ysgrifenna am bobl eraill, nid amdano ti dy hunan, ond am bobl eraill, sef ysgrifennu yn y trydydd person, amdano fe, amdani hi, amdani nhw hefyd. Okay? Ac yna, pan wyt ti'n ysgrifennu, ceisia ddefnyddio berfau amersonol, ffurf amersonol y ferf. Enghraifft, gweld yn troi'n gwelwyd, gwelwyd y gath, darllenwyd y llyfr, nofiwyd y sianel, chwaraewyd y gêm, enillwyd y gêm gan hwn a hwn. Okay? Felly, defnyddio berfau amersonol. Sôn ychydig bach yn fwy am y pwynt ola hwnnw nawr. Felly, ymarfer. Pan fydd di'n disgrifio rhywbeth yn y gorffennol, mae defnyddio'r ffurf amersonol yn ddefnyddiol iawn yn creu arddull ffurfiol dda, swyddogol iawn hefyd. Mi fyddwn ni'n edrych ar enghraifft erthygl ychydig bach yn nes ymlaen ac yn edrych am yr amersonol yn y fan yna. Pan fyddi di yn defnyddio'r amersonol yn y gorffennol, wyt ti'n defnyddio'r terfyn wyd ar ôl y ferf. Enghraifft, gwelwyd, clywyd, soniwyd, chwaraewyd, enillwyd, nofiwyd. Felly mae'r wyd yna yn bwysig. Mae'n cyfleu rhywbeth sydd wedi digwydd i rywun neu i rhywbeth. Dewch chi'n gael edrych ar rai brawddegau. Fan hyn, dwi wedi tynnu'r ferf allan, mae'r ferf mewn cromfachau ar y diwedd, a'r hyn sydd eisiau i chi wneud yw rhoi terfyn amersonol ar y berfau hwnnw sydd yn y cromfachau. Felly edrychwch arno fe yn gyflym iawn.
Felly y berfau yw llosgi, anafu, sgorio, claddu, cael, sydd ychydig bach yn wahanol i'r gweddill, a prynu. A be welwch chi gyda'r berfau yma yw bod chi'n colli y llyfariad ola ac yn ychwanegu wyd ar y diwedd. Felly dewch yn gydrych. Llosgi tir llawr dros nos. Felly, llosgwyd y tŷ i'r llawr dros nos. Chi'n gweld, chi'n colli'r i dot ar y diwedd, chi'n ychwanegu wyd. Anafwyd nifer o bobl mewn damweiniau. Chi'n colli'r i bedol, anafwyd. Okay. Sgoriwyd y gôl a enillodd y gêm yn y munud olaf 1. Yr O yn dod i ffwrdd, sgoriwyd. Now, cafodd y gôl ei sgorio a enillodd y gêm yn y munud olaf 1. Hynny yw, mae hwnna'n chydig bach yn fwy ffwndrus, ond wrth ddefnyddio sgoriwyd, chi'n cadw'r arddull yn gryno iawn hefyd. Beth am yr un nesaf? Claddu i bedol yn gwmpo off, felly claddwyd cannoedd y dau pan ddigwyddodd y tir lithriad. Soniais i yn y sleid flaenorol bod cael ychydig bach yn wahanol, fe welwn ni fan hyn. Yn lle caelwyd, enghraifft, i chi'n dweud cafwyd. Cafwyd hyd i olion Rhufeinig wrth adeiladu'r archfarchnad, ac yn ola, yr i bedol yn gwmpo off prynwyd y tŷ am £250,000 o bunnau. Enghraifft, erthygl, dwi'n ymddiheurio bod yr ysgrifen mor fach fan hyn. Ond, un beth sy'n nodi hefyd, mae'n sôn am rhywbeth ddigwyddodd go iawn chydig wythnosau yn ôl, cyn gwneud y pwerbwynt yma. Y Scarlett yn curo Caerdydd o'r diwedd. Beth am roi y cwestiynau yna lan hefyd? Pwy, beth, ble, pryd, pam a sut? Cofiwch a cheisiwch feddwl wrth i fi ddarllen hwn, ydw i'n ateb y cwestiynau canol? Pwy, beth, ble, pryd, pam a sut? Nodwch hefyd y defnydd o'r amersonol. Enghraifft, rhoddwyd, enghraifft, yma. Ni lwyddwyd yn hwyrach lawr. Felly mae yna ychydig bach, mae yna nifer ohonyn nhw yma yn digwydd yn ystod ni lwyddwyd yma. Mae yna nifer ohonyn nhw yn digwydd yn ystod yr erthygl. Chydig o ddefnydd o'r amersonol. Os ych chi'n gweld mwy yna, cofnodwch yn sicr. Y Scarlett yn curo Caerdydd o'r diwedd. Caerdydd 19, y Scarlett 25. Dwi'n ymddiheurio fan hyn o flaen llaw hefyd unrhyw un sy'n cefnogi Caerdydd. Daeth rhediad gwael y Scarlett i ben ddydd Sadwrn gyda buddigoliaeth swmpus dros Gaerdydd ar barc yr arfe prynhawn Sadwrn. Nodwch fyna hefyd bod does dim angen ar y barc yr arfe. Dwi'n sôn am hwnna yn y sleid nesaf. Gwiriwch eich gwaith ar barc yr arfe prynhawn Sadwrn. Doedd y Crysau Cochion ddim wedi ennill mewn 2 gêm yn yr IREC cyn ei hymweliad â'r brifddinas, ond roedd 2 gais y dewin o Gastell Newydd Emlyn, Gareth Davies, yn ddigon i ddod â'r rhediad hwnnw i ben. Rhoddwyd yr ymwelwyr ar y blaen gan Davies yn gynnar yn y chwarter cyntaf y gêm wedi gwaith arbennig yn flaenwyr y Scarlett. Roedd y gleision yn ceisio adennill y blaen trwy gydol y gêm wedi hynny, ond ni lwyddwyd i wneud hyn o gwbl. Diolch i amddiffyn diflino y Scarlett. Serch hynny, bu bron i'r Scarlett golli'r dydd gweithaf ei gwaith da, a hynny am i 2 o'i chwaraewyr dderbyn cardiau melyn. Y cyntaf am daro'r bêl ymlaen yn fwriadol, a llall am ddymchwel sgarmes symudol. Mi ddyle'r digwyddiadau yma fod wedi bod yn sbardun i Gaerdydd daflu popeth yn erbyn y Cochion, ond gweithaf pob ymdrech lew a gemau arbennig yn nifer o'r chwaraewyr, ofer fu eu hymdrechion.
Rhoddwyd, unwaith eto yr amersonol, rhoddwyd clo ar y cyfan gan Gareth Davies gyda'i ail gais. Ac mae Davies heb os yn profi werth fel arweinydd ar faes y gad. Mae'r canlyniad hefyd yn golygu bod y Scarlett yn codi oddi ar waelod y tabl ac yn rhoi sbardun arbennig iddy'n ddatblygu ar y canlyniad hwn. Felly, adroddiad cryno iawn, bosib bydde rhai yn dweud, wel, mae'n tueddu I sôn yn ffafriol iawn am y Scarlett. Mae chydig bach mwy o sôn a iaith blodeuog am y Scarlett yma. Ond gobeithio bod na ychydig bach yn y paragraff olaf ond un, mae na ychydig bach o gefnogi Caerdydd yn digwydd yma hefyd. Mae'n sôn am gemau arbennig a nifer o'r chwaraewyr ofer fi hymdrechion. Ond darllenwch pan gewch chi gyfle, edrychwch ar y cwestiynau. Pwy, beth, ble, pryd, pam a sut. Ydy'r cwestiynau yma yn cael eu hateb wrth I chi ddarllen yr erthygl. Yn ola, ar ôl I chi ysgrifennu, beth sydd wrth gwrs rhaid I chi wneud yw gwirio y gwaith. Cofia dy fod yn gwirio ac yn mynd dros. Ydw I wedi camsillafu geiriau. Nodwch, doedd na ddim to bach ar ambell I beth yn yr erthygl yna nawr. Ydw I'n defnyddio ansoddeiriau bywiog wrth ysgrifennu. Y cwestiwn mawr, ydw I'n ateb y cwestiynau. Pwy, ble, pryd, pam, beth a sut, a hynny'n effeithiol. Ac ydw I'n llwyddo I ddefnyddio'r amersonol yn iawn. Defnyddio yr wyd, gwelwyd, chwaraewyd, enillwyd y dydd. Ac un peth arall, os oes amser gyda ti, cofia dy fod ti hefyd yn gofyn I berson arall, jyst I fwrw golwg dros y darn. Efallai y byddan nhw'n gweld rhywbeth nad wyt ti wedi weld yn blaenorol. Felly, diolch yn fawr iawn am wrando ar y cyflwyniad byr hwnnw. Diolch yn fawr iawn I chi.